Tere kõigile! Mina Kettel siin, minu vestluspartner Lauri ja meie oleme taas kaamera ees, et vestelda. Eelmine kord läks päris hästi või isegi nagu, ma ei tea, nii palju vaatamisi tuli, nagu ei jõua lihtsalt kõik ära tänada selle eest. Sest mul tegelikult hästi käed värisevad, sest ma mõtlen, et issand jumal, et kas see teine video ka nüüd nii hästi läheb. Ja millest me täna räägime? Me räägime täna tülidest ja leppimistest. Me eelmises videos tegelikult põgusalt puudutasime seda teemat ja mõtlesime, et see oleks tegelikult huvitav teema, milles natukene süvitsi minna. Ma ise arvan, et me oleme suht head tülitsejad. Kõvad tülitsejad. Aga selles mõttes, et nagu selle leppimise osa pealt just nagu me oleme päris tublid. Me oleme arenenud selle koha pealt, me oleme õppinud seda, kuidas seda leppimist nagu teha kiiremini ja valutumalt. Kui nüüd tülidest rääkida, siis läheme jälle kuskil algusesse tagasi. Mis mälestused sul nagu lapsepõlvest mingit tülidega on? Kas äkki mingi vanematega seoses või? Ei, no ikka on muidugi lapsepõlvest ikka mäletad ju. Vanemad mul olid vist 18 aastat abielus, kui ma ei eksi. Ja kui nad läksid lahku, ma olin 14 aastane, ehk siis noh, seal vahepekus ikkagi midagi ma nagu mäletan. Aga olid nagu mingi möllu ja käed lendasid ja... Eks nad katsusid ikkagi, ma arvan, neid tülisid ja asju lahendada, erimeelsusi lahendada, siis kui meid õega silmal ei olnud. Noh, ilmselt minu nagu silmete jõudsid need tülid, mis kus enam ei kontrollitud nii palju, et kas lapsed on juures või ei ole. Et, kui ma mõtlen lapsepõlvele tagasi, siis ma võiksin võib-olla iseloomustada oma vanemate tülisid, et nad olid ebaeestlaslikud, sest et eestlane teadupärast on suhteliselt tuim, aga nende tülid olid ikkagi kirglikud. Ma ei saaks öelda, et taldrikuid lendasid nagu Mehiko seebikas, aga kirge seal oli, kõvat ütlemist oli, mõlemad on suhteliselt tugev iseloomuga ja eks nagu, noh, nagu iga tüli, et ega seda nagu lapsel veel eriti ilus vaadata ei olnud, et ta oli päris emotsionaalne ja karm andmine. Kuidas sinul oli sellega? No minu vanemad läksid lahku, kui ma olin seal mõne aastane, et ma niigi ei mäleta sellest ajast väga midagi. Aga kasu isa oli... Jaa, kui ma olin mingisugune äkki 5-6, siis ema leidis endale uue mehe. Ja vaat nende tülid olid ikka... See kasu isa mul oli alati siukene... Ta oli seda sorti mees, mis ma rääkisin ka, et kes hoiab kõik endasse, kõik enda mured hoiab endasse ja siis ta üks hetk pahvatab. Aga ta oli siuke suur jõmm ja kui ta plahvatas, siis noh, mulle lapsena see oli nagu nii hirmus, et need nagu tülid olid nagu, noh, mul siuke okei, okay, üks neist nagu lööb teise maha lihtsalt. Mõlemad on tänase nii elus. Jaa. Seda juhtun. Aga ma mõtlen nagu seda, et kui palju sulle see nii-öelda vanemate ja lähedaste tülitsemine, palju sa on kandunud edasi sinu jaoks nii-öelda tänasesse meie peremudelisse või et palju sa sealt oled kaasa võtnud, et tihti lugu tekib ju see, et sa näed kodus mingit asja, sa arvad, et see on normaalne, et kõigil on nii ja sa tassid mingit asju kaasa, et kas sa tunned, et oled tassinud kaasa? Ma pigem arvan, et ma võib-olla võtsin äkki emalt kaasa natukene siukest provotseerimist. Ta on nagu selline, et tal on paha tuju, tal on siuke jonn peal ja siis tal on vaja mingisugust actionit ja siis ta hakkab tüli kitkuma. Ja ma arvan, et nagu mina ka vahel niimoodi, et kui mul on paha tuju, siis ma hakkan nagu nokkima tühja koha pealt võib-olla või? Nõustate? No see küsimus, mis ma küsisin selle mustri kohta, ma lootsin, et sa küsid mu käest vastu ka. No, kuna sa ei küsinud, siis ma räägin ise seda. Ma küsisin seda tagamõttega. Ah, okay. Et üks muster, mida mina olen märganud täna nüüd täiskasvanuna vaadates nagu järgi analüüsides natukene iseenda käitumist ja oma vanemate käitumist, siis üks asi, mis mul on tulnud emalt üle, on see, et kui olukord läheb ebamugavaks minu enda jaoks, siis lihtsam on põgeneda, minema joosta, paugu uks kinni lüüa, kui see, et sa nii-öelda seisad silmitsi selle probleemiga ja hakkad seda lahendama. Et noh, mõnes mõttes nagu on see, et noh, lööd ukse kinni, sa raunud maha, tuled tagasi, saad kaine peaga nii-öelda rääkida. Aga jah, seda põgenemist ma olen nagu harrastanud kõvasti ja see on asi, mis on siin tulult närve ajanud kogu aeg. Et nüüd ma saan aru sellest, et ma tegelikult ei ole nagu pointi põgeneda, et ma teen sellega endale veel hullema karu teene, et ma katsun mitte põgeneda ja tihti lugu tegelikult põgened sina teise tuppa. Jah, aga me võiksimegi siin tegelikult natuke tagasi vaadata, et kuidas, mis
mille üle me nagu alguses tülitsesime üldse või kuidas me neid tülisid lahendasime, sest et ma tean, nii palju kui ma natukene mõtlesin, siis me oleme väga kõvasti arenenud selles osas. No alguses ma arvan, et julgen öelda, et me olime ikkagi tülitsemise maailma meistrid, et meil ikka oli väga vähe vaja, et triggerdama hakkaks, et alates võib-olla kasvõi sellest, et ma tegin poole tunni jooksul kaks suitsu, sul oli närv läbi ja sa hakkasid muga kläffima ja mul oli see, et mingi ma võin teha, mida ma tahan, mis see sinu asi on, minu elu, minu tervis on. Ja kui tavaliselt alguses, ütleme siis suhtes esimesed 4-5 kuud, kuni pool aastat on see roosiline aeg, kus kõik on nagu super ilus ja kena, siis ma arvan, me ei saa päris seda küll öelda, et meil oleks olnud nüüd tohutu roosiline ja ainult linade vahel ja meeletu armastus kogu aeg. No, seda me puudutasime. Vaata, küsimus oli, et kas vahel on selline tunne, et tahaks nagu olla anda ja minema joosta. Mm-hmm. Ja need on need samad hetked, kus tuleb sinu jäärepaisus välja või siis minu mingisugune ebakindlusest tingitud mingisugune... Ma klammerdun või ma kuidagi mingi kontrollin on ja et nüüd täna meil on vahepeal nendest tülid, aga kunagi alguses oli nagu põhiteema oligi minu arust see, sest et... No, minu käitumine ka ikkagi ja minu nagu elustiil ja suhtumine sinusse ja ümbritsevasse, et mul oli ikkagi nagu see, et nagu mina esimesena ja siis hakkame vaatama, kuidas teised on, et see tegi sulle ka nagu haiget. Noh, et oligi, mina olen nagu eelnevatest suhetest harjunud seda, et nagu suhe on see, et kus sa oledki oma partneriga koos ja sa teed koos mingisuguseid asju ja mulle ilgelt käiski närvi see, et sa lähed peole mingi iga nädala vahetus, tahad mingis poistega käia kuskil nagu, et mingit mis asja nagu, et minu jaoks nagu on see, et esmaspäevast reedeni käid tööl ja nädala vahetused on vabad ja siis sa nagu... Naisega. Jah, oled naisega, on ja... Aga noh, sina tahtsid mingid muid asju teha. Täna, kui sa tahad minna sõpradega välja, mul on jumala fine, on ju. Võibolla sellepärast, et seda juhtub korra aastas. Jah, on ju. Aga siis oligi nagu see, et kui ma sulle hakkasin mingid ette heitma või nagu, noh, ütlema välja, mis mulle nagu kuidagi ei meeldi või et ma tahaksin kuidagi mingit asja teistmoodi, siis see nagu hästi järitas sind. Jah, sest tundsin, et sa piirad minu vabadust või minu nagu loomulik olekut, on ju. Aga leppimine, kuidas me leppisime? Ma ei tea, ma arvan, et me üldse nagu, siis oligi meil lihtsalt samamoodi, me vaiba alla ja lasime... Lihtsalt rahunesime maha ja me selle teemal rohkem ei rääkinud, aga nagu seda asja kindlasti ei toimunud, et me oleksime nagu asja läbi rääkinud või selgeks rääkinud, et mis nüüd juhtus ja miks me nagu tülli läksime. Et pigem minu arust oligi see, et kuna mina ei tahtnud probleemidega absoluutselt silmitsi seista või tunnistada endale, et ma olen midagi valesti teinud, ja siis elu sees ma ei tulnud, ei võtnud seda jutuks. Ja isegi kui sina üritasid seda teemat jutuks võtta, siis ega ma ei kuulanud ja pigem ma nagu suunasin jutu sujuvalt mujale või tekis sellest uus tüli, et miks sa selle vana asja küll ees kinni oled ja lõpet ära ja ära näri. See asi on unustatud, aga täna me saame öelda, et nii kohi oigu lollid me olime, et aga tuum jäi ju lahendamata. Ja see on minu arust oluline ikkagi nagu tülide juures, et sa pead jõudma nagu selle tuuman, et miks nagu see tüli tekkis, et mis iganes see siis on, kas väike või suur asi on, aga sellest peab nagu aru saama. Ma arvan, miks me tegelikult täna nii palju targemad oleme ja nagu nii palju paremini oskame lahendada neid tülisid, on see, et me eristamegi ära, et mis on tüli, mis on tavaline siukene mingisugune argipäeva, mingisugune hõõrumine ja mis on siis nagu see, kui üks meist on lihtsalt kuidagi liimist lahti või oma ette pahast tujus ja lihtsalt toriseb. Algpäev, noh. Ja noh, kõik need kolm on ongi täiesti erinevad asjad ja need tuleb ka lahendada täiesti erinevalt. Eile minu arust sul oli see, et torisesid ja siis sa hakkasid võtma minu... Ei, mul oli laupäev oli pigem see päev. Nüüd eile, mitte nii väga, eile mul olid mingid teised triggerid, mis mind närvesid, et ma pidin siin pool ööni neid seinu ja asju värvima, et nagu oleks tahtnud rahulikult kodus PlaySat mängida või sarja vaadata. Mis mind veel eile triggerdas oli see, et ma nagu mingi müterdan, mässan sinne ja sa lihtsalt joonistad mingi, oma soo, milline see set võiks välja näha, siis ma olen mingi sükka mingi, aita mind nagu. Ma ei saanud siit aidata, vaata, see ongi see hetk, et kui sa mingi, oh, ma tahan täiega mingi abi või midagi ja siis sa nagu ei vaata seda suurt pilti, et ma ei saa siin aidata, sellepärast, et meil on üks rull. Ja ma ei küsi ka, ma mossitan pigem, mingisugused oma mingisugused asjad, kus ta mingi toriseb oma ette ja siis ta hakkab seda torinat nagu minu peal selles mõttes välja elama, et ta hakkab süüdistama, et mina teen mingisugused asju kuidagi valesti või mina jään talle jalgu, siis kuidas me seda kõige paremini... Mis tellerdad sinna? Kuidas kõige paremini seda asja lahendad, ongi see, et sa saad aru,
see on see hetk, kus partner on lihtsalt oma natuke pahas tujus ja ma tulen ja mõtlengi, et kallaks sul tule kondi tuju või? Jah. Ja siis ta lihtsalt suleb, jah on jah. Ja kõik mööda suunustatud ja mina ka tean ülejäänud päeval, et tahtal on selline tuju ja ma ei võta mitte midagi isiklikult. See on aga see on nagu areng, kuhu me oleme jõudnud, sest et ütleme 3 aastat tagasi me võtsime ikkagi väga isiklikult seda nagu halba päeva. Kettel magab poole päeva, nii lepime selle kokku, et Kettel ärkab tavaliselt kusagil, mingi enne 10 see ikkagi nagu endal väga naljalt nagu jalga alla ei saa. Ja hommikuti tavaliselt mina lahkun kodus kusagil 8 paiku ja enne ära minekut, noh, Kettel magab magamistoas, siis ma lähen teen Kettelile musi, et tšau Kalja, ma lähen ära, ilusat päeva sulle, naudi. Ja see emotsioon, millega ta kas siis ringi keerab ennast või mulle nagu, kuidas ta nagu vaatab mind või mis üldse vaatab, kuidas sa reageerid, siis selle järgi ma saan aru, mis noodiga sinu päev algab, enne seda juba, kui sa seda ise tead. Ja vastavalt sellele ma setin ka paika, et kui ma hommikul saan ikkagi nagu pähe sellest, et ma teen põse peale liiga kõvasti musi või nagu liiga tugeva survega musi, siis ma saan aru, et okei, okay, just one of those days, kus Kettelil on midagi pahasti või lihtsalt mida iganes öösel oli kas külm või palav on ja sellest tingituna on sul halb uni ja sa oled halvas tujus, siis ma tean juba täpselt, kuidas ma oma päeva sätin, kuidas ma sinuga selle suhtuse nagu noodi paika panen, et kui sa hakkad traamatsema, inguma, vinguma mingit asjad üle, siis noh, ma ei reageeri sellele, ma ei tee sellest suurt numbrit, sest et ma tean, et homme see ei ole enam probleem. Aga sellisuke varem oli küll see, et hästi palju peegeldamist oli. Mul oli kohe oli närvis, et mis sul viga on, vaata, mis sul on, nagu, mis asja, nagu, mis toimub. Ja isiklikult võtsid. Ei olnud seda, et keegi teine kolmas või mingisugune neljas asi võis sul tuju halvaks teha, sest et kui tuju oli halb, siis tähendas, et mina olen midagi valesti teinud ja mina pean olema süüdi. Ja kui sa ei ütle mulle, mis ma valesti olen teinud, siis ma ei saa aru, mis toimub ja üli närvis. Ja see hakkas lumepall veerema ja siis lõpuks oligi asjad lendasid ja uksed paukusid. Tahtsid vahel öelda midagi. Ei, mul tuli. Selle sinu jutu vahele tuli meelde selline lugu, kuidas Lauri üks hommik ärkas üles ja jumala pahastujus on. Jumala pahastujus on ja siis päeva peale tuli välja, et ta nägi unes, et mu petsin. See on üks naljakas asi, mille pärast, noh, okei, meie võtsid. Sul on endal ka olnud seda. Jaa, just, et nagu see on inimestel. Nagu naljakas, kuidas see aju nagu töötab, et see nagu tegelikult saad aru, see oli uni. Jaa. Aga kurvad, sa oled nii paane selle inimesele. See oli nii reaalne ju. Kuidas sa teed mulle unes nii nagu? Ja eriti, kui see veel oli mingi tuttav inimene, mitte mingisugune ala, noh, võtame siis Brad Pitt või mingi James Blunt või kes iganes on ju, et vaid see ongi nagu, noh, ütleme, see ongi Ketteli sõber, noh, Tiit on ju. Et noh, sul polegi ühtegi Tiitu sugust, ma ütlesin, me ühtegi tuttavat nimega, kes nagu muidu pärast on mingi, mis suuna nagu siis see Kettel minust näeb. Et noh, nüüd nagu saad aru ja teadvustad endal seda, et see on uni, ja, aga ikkagi ütleme esimesed, nagu, noh, kui ma ärkan üles ja ma olen näinud hund, kus sa oled siis üle aisa pannud, ja, siis ikkagi, noh, ikka paar sündi läheb aega selle peale, et ennast maha rahustada. Et see oli lihtsalt uni ja see ei tähenda ju mitte midagi, et seda tegelikult ju ei juhtunud. Ja kui mul on paha päev, siis üks asi, mis mulle selle juures üli meeldib, ja mille pärast ma soovin, et mul oleks päeval rohkem nüüd pahasid päevi, on see, et kui sa registreerid ära selle, et mul on paha päev, sa küsid mu käes, kas mul on paha päev, ma saan selle välja öelda, jah, mul on paha päev, mul hakkab natukene kergem, ma tean, et nagu mul tuleb mõistmist, mitte nagu heiti. Nendel pahadel päevadel ma saan teha neid asju, mida ma tahan, ma saan süüa, mida ma saan käia, kus ma tahan, sellepärast, et sa ei hakka, nagu sa ei astu mulle selga või sa nagu ei ürita mul nagu varvaste peal kõndida, vaid sa oledki tõmbad eemale, sa oled nagu, nagu tagasihoidlikum, rahulikum, pehmem ja siis need päevad on nii head, nagu, sest et nagu, siis ma saangi lihtsalt öelda, ma tahan ottoogi süüa ja sul ei ole mingi, Lauri, ei, ei ole vaja liha süüa, sa ei hakka seda tantsu tegema, vaid on mingi, okei, okay, no mine võta siis omale see ottoog. Et või nagu teine variant, et ma tahan mängida, ma tahan täna päev otsa mängida, ma ei taha mitte midagi muud teha, siis on mingi, okei, okay, Lauri, mängi, aga mängi seda mängu, mida mulle meeldib vaadata. et ma saan lubada nendel päevadel asjadele. Minu arust oluline mõte, mis siit veel kaasa võtta, ongi see, et nagu ära tunnetada, et kummal see halvem päev on. Sest on ka neid hetki, kui meil mõlemal on halv päev, aga kummal see halvem päev on, ütleme, et sul on see halvem päev ja siis ma olen mingi okei. Ma pean suruma oma aega olla, ma pean kõik oma emotsioonid alla suruma. Mina pean see tark olema täna, mina pean see täiskasvu nii-öelda olema. Just Illimar Pilt rääkis seda kuskil kas oma raamatus või podcastis, et ta on mees, kellel on peres 4 naist, 3 tütart ja siis abikaasa. Ja kuidas nad nagu tajuvadki ära lihtsalt, et ai,
partneril on täna see päev. Ma kurat tahaks ka, mul kõik asjad jooksevad kokku, ma tahaks seinu peksta ja kõike. Aga võibolla lähedki teise tuppa, peksad natuke patja. Sest noh, tegelikult meie kehad on sellised, et kõik tugevad emotsioonid tahavad kuidagi välja tulla. Me tahame kas karjuda, me tahame nutta, me tahame peksta. Sina tahad nutta? Mina tahan nutta. Ja, mul käib see nipsust. Ja. Aga kui ma tahangi jõuda, on see, et tunnetada ära, et aha, partneril on veel halvem täna kui mul ja mina pean võtma siis ohjad enda kätte ja mina pean täna olema see tubli. Aga nende päevade puhul jällegi, kui mõlemal on paha tuju, siis mulle meeldib see, et nendest kujunevad lõpuks välja ülileisid päevad, kus me lihtsalt nagu nokitseme oma asju, katsume võimalikult vähe teineteisega nagu nii-öelda nagu kontakti luua, mis võiks tekitada pingeid, et kui ma kunagi ei sallinud neid päevi, kus oli nagu ühel või teisel nagu paha tuju, siis minu arust täna on just nagu saanud nendes päevades sellised armsad päevad, kus me kas siis olemegi toetame teineteist või laseme teineteisel olla, et päeva lõpuks ikkagi ütleme noh, see hommikul ärkad paha tujuga või sul on paha päev, siis kui sa päev otsa saad nagu positiivset emotsiooni oma partnerilt nöelda nagu head tunned kogu aeg, siis nagu päeva lõpuks see kaob ära see paha tunde või paha päeva tunne, just, et kõik on ju päeval hästi ja kõik on nagu kena ja tore ja mõnus. Nagu sa mõist veel hoolitsed ja oled sõike tore ja nunnu ja armas ja et siis on nagu väga nagu kiirelt läheb see üle minu jaoks. Ja mulle endale meeldib ka, et kui mul on need pahad päevad, et sa oled toetav ja sa annad andeks mu nagu kõik asjad ja ma ise olen ka siuke otsad, mul on ju täna paha päev. Ja see, kuidas sellega nagu ettekäändeid leitakse, ja, mis just, on nagu umbes ala stiilis kettel vedeleb diivani peal, kirjutab blogi või mida iganes ja siis tal tuleb joogi janu. Ega ta jumala eest ei tõuse ju püsti ja ei lähe endal juua võtma, vaid see on ju mingi no mis on, nii paha päev on, no sul on täna paha päev, mis on, joogi janu on ka ja kõik on nii kaugel. Ja see on mingi okei, selge, nagu tal on paha päev, aga ta suudas selle juures nagu selle lapsikusega või armsusega nagu motiveerida mind, et ma pean täna hea olema ise ja siin nagu natukene teenindama. Et on, tegelikult on nagu toredad päevad, need pahad päevad, et just, et kui sellest üle saad, et sa teadvustad seda ja saad aru, et on paha päev ja võtad omale vastava nagu käitumismudeli või käitumismudeli, malli on ja panen öelda maski ette, hea inimese maski ette, et siis need on nagu päeva lõpuks on nagu toredad päevad, aga alguses hoible, no kui ikka ühel kahest oli paha päev või juhtus mõlemal, siis see oli draama, see päev oli draama, nagu seal ei olnud mingit andestamist, mitte mingit austust, mitte mingit toetust, siis oli, noad väljas ja just pigem tuligi nagu mingit punast tuppu vajutati, mis nagu ajas mingit sellest nagu agressiooni või sellest nagu paha tahtlikust. Ja, et keeraks veel. Ja, just. Mm-hmm. Et ja, see keeramine. Oh! See keeramine lihtsalt oli. Ma teen sulle seda nägu ka. See on... See on... Ei, mingi flashbackid on praegu lihtsalt. Need on need pahad päevad, aga kui nüüd on nagu tülidest rääkida. Võtame hõõrumised on ka veel vahepeal, mis on nagu oma ette nagu etapp, et see on nagu ka minu arust nii-öelda üks tülivorm on see, kus hakkab nagu see hõõrumine pihta. Mina tunnen seda, et meil tulevad need nii-öelda hõõrumised, näffamised ja klähvamised tulevad nagu nendel hetkedel, kus me tegelikult oleme ise nõrgad, kus noh, ma olen puhtalt siis enda pealt, et kus ma tunnen, et ma olen ise nõrk vaimselt, et ma täna ei jaksa tegeleda mingisuguste errorite või sinu mingite tujude või mingisuguste kapriisidega. Ja selleks, et hõõrumine nagu käima läheks, piisab sellest, et kui ma korra nähvan. Et ma korra nagu väljun kontrolli ajalt ja korra nagu panen mingi litaka peale. Ja siis ma olengi mingi, nagu ma olen lihtsalt inimene, ma tegin nagu mingi väikse võibolla vea, ainu, ma ei tea. Üldiselt need hõõrumised tulevad siis, kui me koos mingit asja teeme. Ja, et see on mingi tegevus. Ja seal on kaks nagu katalisaatorit on veel. Kõht on tühi ja oleme liiga palju aega koos veetnud. Ja. Aga hõõrumised tihti lugu meil ikkagi muutuvad ka tülideks tegelikult. No see on ilmselt see hetk, kus me oleme endale teadmata mingisuguseid pingeid ikkagi sees kinni hoidnud või ongi need hõõrumised eelnevad on läinud niimoodi mööda, et me ei ole nendest rääkinud. Vana vimm, katsa viltu. Et ongi, noh, ikkagi emotsioon on sisse jäänud, me ei ole seda välja saanud rääkida, me ei ole seda välja saanud peksta, me ei ole seda välja saanud karjuda, see emotsioon on kinni. Mul ei meeldib väriseda. Ja ta tahab välja meist tulla aina ja siis tulebki tüli. Meie tülid
Ma ei tea, nagu ma ei näe, et meil oleksid mingi mega suured tülid mingi siukese asja üle, mida me peaksime mingi pikalt lahti arutama mingit lõngakera ja mingi nagu me lase enam nagu neid asju niimoodi koguneda, et sellest... meil on nagu see teineteise vastu austus on kuidagi nagu nii suur. Me ei tee selliseid nagu asju, mis fundamentaalselt meie suhet lõhuksid või üksteise nagu egosid või isiksusi või nagu persoonasid nagu kahjustaks kuidagi, et selle koha pealt on jah nagu paigas, et meil ei ole nagu tülisid, et ala mingi sa petsid või ma ei tea, et sa rääksid mu emast alvasti või nagu mingid nagu siukseid, nagu need ei ole nii isiklikud, mõtlenki, et nagu, aga need on olnud, ainult. Just. Et kui me räägime tänases päevas, siis ma tunnenki, et meie nagu tülid pigem hakkavadki sellest, et on kerge hõõrumine, alla janta ja oleks see mõlema mõlemad kanged, ajame oma jonni ja siis nagu läheb nagu asi käima. Siis me unustame oma need tänaseks selgeks õpitud mingid tõed. Ja siis on kohe vana muster tuleb jälle välja ja hakkab nagu lahmimine pihta. Ja. Aga ma arvan, et nagu tülid on olulised suhtes. Alguses, kui suhe algab, ongi nagu kõik on jälle rohusiline ja hästi palju kirge on ja nii tore on ja siis see ju... Üldjuhul kohe ei kolita kokku elama, vaid ongi käiakse teitidele ja ei ole seda nii palju nagu koosolemise aega, aga mida rohkem seda koosolemist hakkab tekima, seda rohkem hakkavad mingisugused asjad närvidele võib-olla käima ja ma arvan, et nagu tasub aru saada sellest, et see on täiesti normaalne, et minu silmis suhe on nagu, et sa leiad endale inimese, kellega sa tunned, et sul on see side ja siis te hakkad lihtsalt teine teise teravaid nurki lihvima. Ja elu lõpuni lihvid. Ja elu lõpuni lihvid, sest harjumused ju muutuvad ja tulevad just. Uued harjumused peale ja mingid asjad. Ja, et sellega olen nõus. Ja ütleme, kui ma räägin nüüd ausalt, siis asjad, mis mind võibolla sinu puhul nagu närve ajavad, mis nagu ajavad mind sinuga tülli, on need hetked ja need asjad, et kui sa... Noh, toome jälle nagu hästi nagu basic plain näite, mis tuleb esimesena meelde, et Lauris asjad vedelevad igal pool, ja, et pane need kokku. Ja. No, pilead, noh, siin 3-5 aasta jooksul võiks aru saada, et mõned asjad ei muutu. Yeah. Et mingid asjad lihtsalt ei muutu, et sul ei ole nagu pointi nendaga nagu seljas elada. Ja, et kui ma tulen hommikul koeraga väljast ja ma võtan endal riided ära, viskan need kontori tooli peale, lähen pesema, toimetama, pärast panen puhtad riided selga, ja, noh, see ei muutu. Et see on aga samas, nagu... mis ma ütlen selle peale, on see, et see vist, me peame nagu sellest aru saama, et see vist jääbki läbivaks teemaks selle lõpuni, no. Sest et ka mina jään seda rääkima. Sest et mina olen terve päev seal kodus. Mul on vaja puhast ümbrust selleks, et ma saaksin nagu normaalselt tööd teha. Ja siis on see, et ma hakkan koristama. See võtab mul jälle mingi tohutult mõtetult palju aega, enne kui ma saan hakata tegema neid asju, mida mul on vaja teha. Ja siis on niimoodi, et on õhtu, sa tuled mingi kell 7 koju ja mul on tegemata need asjad, mis ma tahtsin täna kõik ära teha. Mind ei sega absoluutselt. Mul on jumala fine, kui mul on mingi seapesa. No ma ei tea, kus sa üles kasvisid, aga muu ema Ailistes. On... aga no, üks asi, mis ma olen nagu kodunud kaasa võtnud, ongi see, et korra armastus, sest mu ema käis konstantselt kogu aeg. Tärkas kell 4 hommikul üles, et hakkas koristama. Kasuisa ostis talle kus juures ekstra selle jaoks tolmu imeja, mis ei tee häält. Et ta saaks nagu vara hommikul tolmu võtta. Et mul on ülioluline see, et mul oleks puhas keskkond. No mina vastupidi jällegi lapsena juba maksin õele, et ta koristaks minu toa ära. Et ma no mul oli naljakas oli nagu see, et ma nagu, kui ma emaga elasin, siis ma nagu ei koristanud nii palju. Ja siis ma läksin hommikul kodunud ära niimoodi, et noh, kooli on ja et kodu, no, tuba on täiesti sassis ja ma lugesin emale sõnad peale. Ära puudu, ma tulen koju ja ma koristan selle ära. Ja siis ma tulen koju ja mul kõik läigib, on ju. No ja su ema on isegi selline, et kui ta meile külla tuleb, siis ta hakkab koristama. Ei, vahet pole, kellele ta külla läheb, ta hakkab koristama nagu. Ja siis ongi nagu see, et mul on küll see vajadus, et mul oleks see puhas keskkond ja korras keskkond ümber. Aga kuna ema kogu aeg minu eest koristas, siis mul ei ole seda harjumust, et ma ise koristaksin nii palju. Mm-hmm. Ja siis see tekitab stressi, et ma ei armasta koristada, aga ma armastan puhtust. Ja oled üks põrsaga koos, kes lihtsalt nagu ema ütles mulle kohe, vabandust, ma nüüd ropendan, et Lauri on selline, et sinna, kus astub, sinna situb, et nagu kohe ka mingi rida järgi mingid asju. Täpselt, jah. Aga noh, mul isa ütles seda, ma ükskord talle rääksin seda sama asjad tõest, et
räägin telefonist, mingi, no mis sul on häda, ainult. Ma kuulen ära, et sul on oled tujust ära. Siis mingi, no ja siis rääkisin, kuidas kõik kod on satsis ja et sinu asjad kõik igal pool vedelevad. Taks südames naerma lihtsalt. See on mingi, ketju kallis. Seda sa välja ei võtta. No, täpselt. Ja mis on nagu tore veel nagu nende nüüda laokil asjadega on nagu see, et sa mulle surud kogu aeg, onju. Asjad on laiali, asjad on laiali, asjad on laiali, pane kokku, pane pakku, pane kokku, onju. Ja siis mina ärkan hommikul üles ja lähen elu tuppa rahulikult vaatan. See on ketteli oma, see on ketteli oma, see on ketteli oma, need on ketteli omad, aga mul on ainult see üks pusa siin. Ja see ongi täpselt see, ja siis sa tuleb mulle, just... ja siis tuleb mulle selle vabanduse kumbes, et... Aga mina ju koristan! Ja, aga see ongi see, millest ma just ette tagasi rääkisin, et ma olen harjunud, et ka minu eest ära koristatakse. Ja siis siin ongi see olukord, kus ma olen mingi, okei, võin enda asjad ära koristada, aga sina pead täpselt sama ja tegema. Ja ma olen hakkanud tegema seda, sa ei saa ja. Nagu öelda. Sul on nagu niimoodi, et nagu mingid perioodid, kus sa oled tubli ja sa teed ja siis sa nagu muutud mugavaks. No, sa ei ole vingunud tükk aega selles. Aga tegelikult ma võin öelda nagu sinu kaitseks või õigustuseks või selgituseks või mida iganes, et on asju, millega kettel elab mul seljas ja TV-tina päeva lõpuks mõjub. Reaalselt üks hetk ongi nagu see, et ma hakkan selle peale mõtlema, siis mul läheb võibolla paar kuud aega, et ma mõtlen selle peale, ma seidin selle peale ja selle seda asja ja siis lõpuks ma hakkan tegema muudatusi, et põhimõtteliselt since day one, kui me hakkasime ketteliga kurrameerima, siis kettel käis mulle kohe kajudele, et tal ei meeldi, et ma suitsetan. Mulle ei meeldi, et sa suitsetad liiga palju, jälle lähed suitsule või? Kas sa pead tegema iga asja ette ja iga asja taha suitsu? Kas sa pead tegema suitsu enne autost istumist ja peale autost välja tulemist? Ja elasta seljas, mis ta mul elas, ma ei saa nüüd öelda, et ma enam ei suitseta. Ma saan öelda, et ma nüüd kuu aega pole teinud suitsu. Et ma arvan, et suitsetamine on nagu ravimatu haigus, et sa saad sümptomeid leevendada, aga lõpuni sa sellest lahti ei saa, et nii kui korra paned tobi ette, siis nagu on jälle läinud. On ja, et sellest ma olen sulle tänulik, et sa viitsid nagu mingit asjadega nagu seljas käia, mis on nagu olulised ka minu jaoks, et noh, tegelikult mind ennast on nagu häirinud, et ma suitsetan, et mulle ei meeldi tegelikult ju see. Et sellega on nagu hästi, aga ongi nagu sellised nagu asjad, mis nagu minu jaoks on mingi... Siis noh, ega ma nendega nagu muutuma ei hakka ja siis kui sa eladki pikalt nende asjadega mul seljas, siis hakkab mulle närvidele käima, et kuidas juba aru ei saa, et ma ei muutu nende asjadega, see ei ole minu jaoks oluline, see on nagu täiesti irrelevantne minu jaoks ja siis tulevad meil sellega tülid. Üks asi, millest me nüüd mingi aeg tagasi rääkisime ja mida sa mulle ette heitsid ja mida ma nüüd püüan muuta ja ma olen endale teadvustanud, et see on minu nõrk külg, on see, et ma ei taha süüd võtta endale. Ja see on päris suur probleem ja see ajab mind jõhkrat närvi, et noh... No minul on alati õigus. Jah, ja see ongi, see ongi mulle ka lause, mida ma sul ütlen, kui loomulikult jälle ma olen süüdi, ma teen kõike alvasti, et nagu sa oled mingi püha prinsess, kes ei eksi mitte kunagi on ja see nagu tüli hetkel või nagu kui on nagu vimm mõhus juba ja asi on nagu üle kätte läinud on ja siis see kuidas sa rajud. Ja siis isegi ei raju, et ma ei ole, et sina ei ole süüdi, vaid see kuidas sa nagu veeretad kogu seda nagu janti minu kaela, nagu hakkad kusagilt 69. aasta külmas talves pihta ja hakkad nagu veeretama seda kõike mulle peale, just, et kuidas mina olen nagu kuidas mina sind ülesse keerasin ja mingid asjad. Mis võibki öelda, et nagu üks lahendusi meie tülidele ongi see, et me istume, me räägime. No sellel eelneb ikkagi väike tants ka. Ei, no et, absoluutselt. Nagu see nii liitne ei ole, et läheme tülli mingi... ja siis mingi, nii, istume, ei, räägime. Me võime rääkida mõni päev hiljem, paar tundi hiljem, nädal aega hiljem, aga me lõpuks ikkagi räägime. Ja siis me istumegi ja me analüüsime seda olukorda, et kuidas mina tundsin sellel hetkel, kui sina ütlesid just seda lauset, kuidas sina tundsid, kui ma niimoodi tegin. Et see on hästi oluline. Mis sa tunned, kui me tülitseme? Ütleme, meil on siuke, paneme siuke 10-palli skaalal siuke 8. Kui on nagu siukene, ma ei teagi nagu täpselt, millest see tüli võib olla tekkinud, aga nagu vahel mul on küll see, et ma tahaksin sulle kalale tulla. See on su näost näha nagu päris hästi, kui... Ja sa oled tulnud ka, mis siin salata. Ma olen ikka su käest ka paar nagu normaalselt laksu saanud. Ja mis on nagu tore selle juures on see, et noh, et kui, noh, kui keegi ründab, on ja siis hakkad ju kaitsma ennast, on ja siis noh, kui ma näen, et rusikad hakkavad nagu käe poole või labakäed hakkavad nagu näo poole tulema ja siis ma panen endal käed ette ja siis sa lööd ennast vastu minu kätt ära. siis need on nagu
kuidas see on nagu veel rohkem jaa, närvi? Jaa, ma lähen veel rohkem närvi. Mõttes sa kaitsed ennast nagu... Mida sa endast arvad? Nagu, mina tahan rünnata sind praegu. Aga ma, need on olnud mingi 2-3 korda. Need on vähe olnud, oleks jah. Et ma lihtsalt lähen sees nii käima ja see ongi nagu see, et ma tunnen, et ma olen relvitu, et sa ei kuula mind. See on üks asi, mm-hmm. mida ma tunnen nagu mingite tulid hetkel, et sa ei kuula mind. Ma olen selline inimene, kelle ma olen väga pikaldaste lausetega, mul on väga pikad laused. Ja väga pikad pausid seal vahel. Ja pikad mõtted. Ja siis ma olen jõudnud mingi 1/3 sellest mõttest ära öelda. Aga tegelikult, kui sa kuulaksid selle 3/3 ära, siis sa saaksid nagu tuuma, saaksid nagu kätte, sa peaksid puslepilt nagu kokku ja sa saaksid aru, mida ma mõtlen. Aga sa võtad selle ühe väikse osa, mis tegelikult absoluutselt seda sõnumit ei edasta. Sa loed sellest täiesti teise asja välja ja sa saad närvi selle peale ja sa hakkad suruma enda mõtet, siis ma olen nagu, ei, kuula mind ära! Ja siis, kui pikalt käibki see, et sa ei kuula mu mõtet ära, võtta, siis lähevad käed käima. Sest siis ongi täpselt see sama, mida ma olen mitu korda juba öelnud. Sees on siukene energia, mis tahab välja tulla. Aga ma ei saa seda sõnadega sulle välja öelda, sest et sa ei võta neid sõnu vastu. Nii et mida mul muud teha on, ma ei hakka koha peal lihtsalt nutma. Vahel hakkan lihtsalt koha peal nutma, sest ma olen mingid nagu... Mul on nagu, ma tahan nii palju öelda välja, aga ma ei saa. Aga vahel harva tulevad ka käed mängu. Jaa, minu puhul ei tule. Jaa. Selle koha pealt... Ma olen nagu, esiteks, mida on kasvatatud loomulikult niimoodi ja teine asi on see, et see mees, kes tõstab naise vastu kätt, ei ole minu arust mitte mingi mees. Et see on lihtsalt nagu vabandagi väljus tunniks sitte ja ta ei vääri ei mehe nimega peenist endal pükse. Et... Ma ei ütle ka, et naisena on okei kallale minna mehele, aga mis minu arust nagu neid paari olukorda on nii-öelda mitte õigustanud, aga miks me... Ei ole sellest mingit suurt numbrit teinud, ongi, et me oleme hiljem rääkinud, mille pärast ma lõpuks niimoodi reageerisin. Et ma ei ole see naine, kes oma mehele nagu füüsilist vägivalda, ma ei taha selliseid pealkirjuga kuskil näha. Et ma ei ole see naine... Lauri pedan see naise, kes peksab. Jaa, et ma absoluutselt ei õigusta seda käitumist, aga lihtsalt kui kogu seda kompotti vaadata, siis ei saa ka mulle ette heita, et ma ei suutnud enda üle kontrolli hoida sellest. Ja miks mina ei võta ka seda südamesse niimoodi, kui sa mulle nüüd paar korda oled kallale tulnud, on see, et mul on vanem õde ja terve lapsepõlve ma sain käes peksa, nii et ja. Ja ma olen varjunud. Ei ole ka see, et ma nagu tahan sulle haiget teha. Ei, sa tahad välja elada ennast. Ma tahan lihtsalt ennast välja elada. Ma mõtlesin korraks sellele, et milline ongi kõige suurem tüli olnud ja ma arvan, et võibki võtta neid tülisid, kus lõpuks lihtsalt nagu me oleme nii üle keenud, et me ei kontrolli oma sõnu. Me saadame ennast teine teist igale poole inetutesse kohtadesse. ja siis võibolla nagu minu käed käivad. Aga ongi, need samad tülid, need ei ole nagu mingi, et me nüüd raha pärast oleksime tülitsenud või mingi selle või kolmanda asja pärast, vaid ongi see, et me tülitseme selle tõttu, et me ei suuda teine teisele ennast mõistvaks teha. Ja selgeks teha, nagu mis vaevab või mis nagu närib või mis nagu närvidele. Ja et kommunikatsiooni probleem on see, mis tekitab pigem. Tüli. Mis kus juures mõnda alguses veel natukene närveajas, aga nüüd see asja on muutunud, oligi see, et okei, me lõid need jahtumispausid, mina kogusin mõtteid, ma tulin, istusin, rääkisin sulle mingisugune 20 minutit oma mõtted ära, see terve aeg vait, siis ma mingi, et räägin nüüd vastu. Ei. Aga jäi mulja mingi tead, et sul on õigus ja et sa nagu ise natukene... Räägi, mul lihtsalt... Ei, et sa oled nagu võibolla ise ka natukene nende olukordadega annud mulle mõista, et ma võingi sulle pähe istuda mingites olukordades. No seal nagu tegelikult on nagu tugevalt ka mängib nagu see rolli, et kui nagu sul tuleb inimene ja räägib ülikonstruktiivselt, mis nagu toimus, mis nagu tema peas on, kuidas tema tunneb on ja sa oled lihtsalt nagu mingi... Ma olen lihtsalt jobuna. Et kui sa tuled, räägid väga põhjendatult kõik oma asjad ära ja mul ei ole mitte midagi vastu panna sellele või isegi nagu ligi lähedale, siis ongi lihtsalt nagu mingi... No jah, panid ära mulle praegu nagu, mis nagu sul oli õigus, jah? Sorry nagu. Et ei olnudki nagu midagi tegelikult ei olnudki midagi öelda. Tegelikult nagu sa loll ei ole, sa suudad nagu väga hästi nagu analüüsida, et mis juhtus ja miks juhtus. Ja kui sa võtad selle kõik ilusti kokku, siis mis mul seal nagu väga täiendada on. Mulle meeldib ka teha, miks ma neid analüüsi asju teen. Ma ise endaga tegelen ju vaimselt ja ma hästi palju analüüsin või püüan leida seletusi oma käitumisele lapsepõlvest. No. Ja seda... See on alati kui ikka. Jaa.
Ja seda ma teen ka nende tülide lahendamise hetkel, kus ma hakkangi sulle seletama, et kuule, äkki sa käitusid selle pärast, et kas sul võib olla lapsepõlves midagi sellega või kuidas sa lapsepõlves selles olukorras käitusid või kuidas su vanemad lapsepõlves selles olukorras käitusid. Ja suht nüri on nagu sorida kohe, kui ma lapsepõlves no, ei meeldi väga. Ei, no, minugi ei meeldi. Aga kuidas lahendada siis neid suuri, väikseid, keskmisi tülisid? Ja, see hästi küsisid, sellepärast, et kõigil neil on arvast erinev lahendus. Mm-hmm. Kui, noh, me rääkisime sellest, et kui on ühel paha päev või teisel paha päev, kuidas siis käituda on. Et see on lihtne lihtsalt. Anna ruumi õhku ja austa seda, et teisel on halb olla või paha päev. Ja. Ja võib-olla püüda päev kuidagi paremaks teha sellega, et lubatel teha asju, mida seda valmselt ei luba. Aga... või ei taha, et ta teeks. Ja. Aga kui rääkida nüüd tülidest või isegi nendest hõõrumist, mulle meeldib mu ema endis isegi tarkust ka mulle kunagi kaasa tulid. Et... Eks ta sul oma jagule tähendab mitte üks lause? Ei, lihtsalt ma mõtlen, et ma olen siin nagu pigem nagu vaadanud neid võib-olla nagu negatiivsemaid hetki, kui me nagu tülidest räägime. Aga tarkus, mida ema endis kaasa, huumor. Huumor on ülioluline. Et see sama, et kus on kui, kus on jondid uju, et see on nagu siuke tore, siuke nagu no, see häälega mängimine ja kõik. Või isegi mitte otseselt huumor, vaid enda lolliks tegemine. See on see, mis vahel nagu pehmendab seda olukorda ja siis võib-olla saab nagu kaine mõistusega seda asja analüüsida ja rääkida. Aga sa näed seda, et teine ei ole vastas närvis. Ja see peegeldamise efekt ikkagi nagu toimib, on ja, et kui sa näed, et teine juba on üle sellest ja teeb nalja ja nagu lõbus on, ja siis no, kuidas sa jääd ise siis mingi? Mul on olnud neid hetki, kus ma tahaks olla see kange ja jonni nagu. Ja siis Laura ongi, kuule, mis see on? Kus ei saa olla pahane, noh, see ei saa olla nagu. Aga mis on nagu üli oluline, see, et isik, kui te olete selle kuidagi normaalsemaks teinud selle pinge ära võtnud, siis ikkagi tuleb rääkida. Ja. Et nagu see, no, rääkimine on nii oluline, me oleme sotsiaalsed inimesed, me vajame, me peame asjad lahti rääkima. Ka sina antisotsiaali inimene oled tegelikult sotsiaalne. Aitäh jällegi, et sa küsisid minu käest, et kuidas mina nagu tunnen, et kuidas neid tülisid lahendada. Ketteli puhul on hästi lihtne, üks trikk töötab alati. Laitmatult ja igas olukorras, kas on halb päev, hõõrumine või super suur tüli, ma pean tegema ühte, kallistama ja olema vait. Visio, mitte midagi muud. Kallistama, rahustama ta maha, anma märku sulle, et ma olen su jaoks olemas, et selle tüli peale ma ei pakki asju kokku ja ei lähe minema, ei jookse minema. See on sinu väga suur hirm ja sellest hetkest, nagu sellest ajast, kui me käisime kokku lahku, et iga tüli peale ma panen jälle koti selga ja tõmban minema. Ma pean andma sulle märku, et ma olen olemas, ma olen siin ja ma ei lähe mitte kuhugi ja ära muresse selle pärast. Et siis sa nagu tõmban nagu kohe nagu normiks ära jälle. Üks mõtlemus, mis ma tahaksin veel välja öelda, on see mõistmine, teineteise mõistmine ja teineteise, nagu me oleme kõik erinevad inimesed. Me reageerime asjadele erinevalt, me mõtleme, me hindame, me, nagu, kõik, me oleme täiesti kõik erinevad. Noh, partnerid sa valid ikka enda juurde, et nagu sellist, kes, kellega sul on mingisugused sarnasused, aga ma olen palju emotsionaalsem. Sa oled küll nagu võib-olla elav. Ja energiline. Ja, aga ma olen nagu hingelisem. Ja. Väikesed asjad võivadki mind mulle haiget teha või see ei pea olema sinu mingisugune käitumine. Aga et mingid asjad võivad mind teha, mulle teha haiget või nutta ja paljud kaaslased ei saa nagu sellest aru minu arust. Teine pool võib olla sükkeline hingeline ja seda hakatakse maha tegema. Ja see on probleem. Siinkohal võimgi kohe öelda. Kui on meeste rahvas koos tundelise ja hellaingelise naiste rahvaga ja ta ei mõista seda, ta ei saa sellest aru, siis austa seda on kõige lihtsam. Et kui ma ei saa aru sellest, et miks sa oled depressiivne mingitel hetkedel või miks siin väiksed asjad, nagu, mis minu jaoks on mingi löövad rivist välja, siis austa seda, mõista seda ja kui sulle üritatakse selgeks teha ja sa ei saa aru, et miks inimene niimoodi käitub, siis
anna vähemalt oma partnerile mõista, et sa mõistad. Võtame siis kokku selle tülide ja leppimise väiksemate suuremate topiku. Minu jaoks ongi oluline siis teada, miks tüli algas, mis juhtus, kuidas ma käitusin ise valesti, kuidas, mis tegi partner valesti, mis minu närvi ajas ja et järgmine kord, kui sa seisad sarnase situatsiooniga silmits, et siis sa käitud paremini kui eelmine kord. Mina ei ole olnud kunagi see mees, kes lahendaks tülisid linade vahel ja ma arvan, et see ei ole ka õige viis tülisid lahendada. Et see on hea viis pinge maha võtta ja siis peale seda võib nagu rääkida, et mis nagu tüliga juhtus. See on üks viis, kuidas vaiba alla seda pühkida. Tülisid ei tohiks vaiba alla pühkida, hõõrumisi ei tohiks vaiba alla pühkida. Tuleb läbi rääkida. Tuleb läbi rääkida. Heba mugav on. Jaa, aga tülid on osa suhetest, need tulevad, need jäävad. Seda tuleb mõista, et see on täiesti okei. Lihtsalt sinu enda teha on see, kas sa lased sellel tülil oma suhet purustada või sa lased selle suhet tugevdada. Ja ongi siis tänaseks kõik. Aitäh teile, et vaatasite. Ja kui meeldis, visake laiki. Nii meid. Kirja laiki. Pange subscribe, vajutage linnukest. Kellukest. Ja jagage oma mõtted kommentaarides ja mis kõige olulisem. Et kui on teemad, mis teid huvitavad, me tahate, et me milleski räägime, siis võite julgelt teada anda. Me arvestame nendega. Proua tulevane pedaja soovib teada, mida... People pleaser. Ja aitäh teile vaatamast. Te näeme järgmine kord. Tšau! Noh, kena oli jälle rääkida ju. Oli jah. Alguses ma nii kartsin, sest alguses oli, kui ma juba kolmas kord ütlesin seda sissejuhatust, siis läks nagu juba natukene robotiks ja siis esimesed minuti oli raske seda nagu ja siis me rõhunesime maha ja hakkasime rääkima nii nagu ma asjadest ise räägima.